Dyn ni yma heddi i protestio yn erbyn penderfyniad Llywodraeth Prydain i torri cyllideb S4C ac ni wedi dod i Lundain ar adran ddiwylliant i dangos ein gwrthwyneb i'r toriadau maen nhw'n sôn am wneud i'r sianel achos mae gan S4C cyfraniad holl bwysig i wneud i'r Gymraeg ac mae'n buddsoddiad holl bwysig i'r Gymraeg, felly dyna pam ni yma heddi. Hwn yw Jeremy Hunt. Ti eisiau resbyrda fe gyda nawr? Trafod yma? Yn edrych mor ifanc efo tourism. Wel, oedd Jeremy Hunt yn cyfadde, dyw e ddim wedi bod i Gymru ers cael ei benodi fel ysgrifennydd gladol. Dyw e ddim hyd yn oed wedi dangos y cwrtais o dod i Gymru i siarad gyda pobl a trafod gyda pobl beth oedd e effaith wneud y toriad yma. So, sut mae fe'n gallu wneud penderfyniad heb actually siarad a mynd i'r gwlad yma'n mynd i effeithio arno fe ac mynd i swyddfeydd yn llefydd fel Sir Gâr ac lan yng Ngwynedd lle mae swyddi yn dibynnu ar buddsoddiad S4C. Fi ddim yn gwybod. Mae'n holl beth yn hit bod e'n credu bod e'n gallu wneud penderfyniad heb effeithio iawn. Ac oedd e hefyd yn gweud, nes i gofyn, ydych chi'n bodlon cwrdd â ni drafod dyfodol S4C a wedyn fi wedi cwrdd â chi. Hynny yw, 1 munud o sgwrs yn cyfrifol gyfarfod iddo fe. Wel, sut gallech chi trusto pobl sydd yn trio sbinio pethau fel yna? Dwi ddim yn gwybod. Felly, does gyda ni ddim ffydd ond y fe i wneud penderfyniad iawn dros Gymru gyfan ac na fe. Dim toriadau, don't condemn S4C. Dim toriadau, don't condemn S4C.